Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer sheuqghae baqdanae iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu lof-aer, ngaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov laqkhaq caer nuisar za luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf lof-aer, Jarlif yawnymr nymr-aer tiq hmq gui nae ghaq yurgeuf kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 6 yawzaq 22 nae 23-anr tiq ghaq lof-aer gui ma arlawr. Myavnuiv-aq ghawrmawr-euq tsirkhmq mae. Khoermirnae myavnuiv mawrnya nar, nawq-euq ghawrmawr manrlan yawshaef yawmuiq-aer za taef-a. Nawr myavnuiv maqmawr nya nar, nawq-euq ghawrmawr manrlan zanrcuini pyeuf-ir taef-a. Nawq-euq lafkhoer anr-eu yawshaef zanrcuini pyeuf-ir nar, zanrcuini ghae-eu khoer-aq, zanr duidui-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan aqduimaf ja sawr-eu aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv-aq, ghawrmawr-euq tsirkhmq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq nga. Myavnuiv-aq ghawrmawr-euq tsirkhmq mae. Myavnuiv-aq ghawrmawr tsirkhmq pyeuf-eu mirnae, myavnuiv mawrnya-eu deuq-aq, ghawrmawr tiq mawr mawr lan-anr bae yawshaef byanaeq-eu mae jeq arlawr. Aerkeuv mawf-eu-aq, aqdui-euq myavnuiv-aq, tsirkhmq pyeuf-eu lof-aer, aqdui-euq myavnuiv-aq, yawshaef pyeuf-eu mae arlawr. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur paraer-eu, aqdui myavnuiv maqmawr nya nar, ghawrmawr mawr lan zanrcuini pyeuf-ir taef-a. Zanrcuini ghae khoer-aq zanr duidui mae laer aertaq-euq mae arlawr. Iqnan aqduimaf siqnya ngar nae myavbaef deuq-aq, myavdanr deuq khar ir gar maqir keuv nya, myavdanr deuq khar mr jeq maqmr nya arlawr. Myavdanr khar mr-eu mrnya nar khawf myavbaef maqngeur-eu nga khoer arlawr. Teumirnae iqnan heu-aq Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq Jarlif-anr de, myavnuiv maqmawr nya-eu deuq-aq, aqjox aertaq nga, myavnuiv maqmawr nya-eu deuq-aq, ghawrmawr mawr lan zanrcuini ghae mae laer aertaq nga arlawr. Aqduimaf tiqpov nav myavnuiv nuitaeq-awr naqliq tiq laf byanni jawr-eu sher arlawr. Myavnuiv maqdanr-eu ghaq ghawrmawr arnav-aer yanr nya laer siqlar taef-a. Myavnuiv nuitaeq-aer nae po yur-awr nae muiq hawsher. Myavnuiv nuitaeq-aer nae ghaenyir kuv-anr ir hawsher. Myavnuiv nuitaeq-aer nae miqdzaq bawdov, myavnuiv nuitaeq-aer nae irlanr caf, myavnuiv nuitaeq-aer nae lawrbawq har, myavnuiv nuitaeq-aer nae caer duidui-eu hawq mr janr hawsher aqduimaf arlawr. Tiqjeq gar maqpyeuf-a arlawr, myavnuiv maqdanr nar arlawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, myavnuiv danr-eu gharduq heu-aq, muiqdui dui-eu yawshaef bi ya-eu laer Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq nga arlawr. Aqmeq. Teumirnae naqba tiq Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-anr bae yawmuiq jeq bi hawmawr-eu laer, gardanr coeq-eu jeq bi hawmawr-eu laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq bi hawmawr-eu laer Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr myavnuiv biflaf-euq nga arlawr. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqdui myavnuiv hawmawr-eu baqdanae Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui baqdanae yawshaef khanqsaer bi dovlar mawf-eu baqdanae, yawshaef-euq garkawv aertaq gar yamawr nga arlawr. Myavnuiv-aq ghawrmawr tiq mawr mawr lan-euq tsirkhmq pyeuf-eu lof-aer, ghawrmawr tiq mawr mawr lan-euq yawshaef jir pyeuf nga arlawr. Aqmeq. Khoerlof durni, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 30 bae heulof-aer aertaq, myavnuiv-euq yawshaef-aq, nuima-anr bi yorlar-awr nae laqkhaq bi caer mae laer boftaq mae arlawr. Aqmeq. Myavnuiv-euq yawshaef-aq nuima-anr bi yorlar-awr nae laqkhaq bi caer mae arlawr. Aerlof-aer aqduimaf aqcawq jeq cafgaq lar khawf myavbaef deuq-aq maqmawr nya arlawr. Khoerlof muiq nga, heulof muiq nga, khoerlof ghae-a, heulof ghae-a laer aqjeq laer cafgaq khawf myavbaef deuq-aq maqmawr nya. Aerkhawf aqcawq cafgaq lar ngae gaq-eu uqtaf myavnuiv danr-eu deuq-aq yamawr nae laqkhaq caerlar-eu mae arlawr, nuima keuvni arlawr. Heu-aq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq nga. Myavnuiv-euq yawshaef-aq nuima-anr laqkhaq bi caerlar-eu mae laer, bi yorlar-eu mae laer aertaq nga arlawr. Teumirnae aqcawq aqdui-anr cafgaq lar ngae maqaer, aqdui tiqjeq garkawv laqkhaq caerlar paq-aer jeq yamawr ngae maqaer, nuima-anr laqkhaq caerlar-eu mae arlawr. Aqjeq mirnae nga, myavnuiv-euq yawshaef baqdanae mae arlawr. Aqmeq. Nar khoertaef-aer maqngeur-eu, Panmaeq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 18-aer bae heulof tiqcanr aertaq. Uqshoe ngaq nae aer ghae-euq Dawqdaq yawhuiq 15 yawzaq 30-anr ma Jarlif ghoe nae aer le arlawr. Aqkaq Jarlif-anr aqgeu jeq boftaq-euq ngar maqhaw ler-aq siq heu, heugar Jarlif yawoer maqanr mirnae arlawr. Nar Panmaeq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 18-anr heulof tiqcanr par aertaq, aqjox aertaq nga laer ngeur nar, myavnuiv mawrlarni javghaq zeur lar-awq laer aertaq, Aqkaq Jarlif-anr. Aerkhawf ma Jarlif-a jov aertaq nga. Myavnuiv mawrlarni, nawq-euq myavnuiv-anr javghaq dawv-awq laer aertaq-euq mae. Gaq-euq nyir deuq, myavnuiv hawmawr-eu, myavnuiv mawrlar-eu, myavnuiv yawmuiq jeq hawmawr-eu-aq, aqyaer huiqdui dui mirnae, Sanqpaq Miqyaer dawq heu ngaeqtaq nga laer ngaq-aer bae khov mawrlar nya. Aqduimaf Aqkaq Jarlif-aq, nawq myavnuiv mawrlarni javghaq zeur lar-awq laer aer-eu mae. Aerkhawf ma Jarlif-aq, nawq myavnuiv mawrlarni javghaq dawv-awq laer aer-eu mae. Myavnuiv bae javghaq dawv-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr yawmuiq jeq gartanr coeq-eu jeq, Miqyaer-euq khanqsaer dovlar-eu jeq, guiqlanq baw-eu jeq bi hawmawr mawf-euq mae. Aqcawq-anr myavnav-eu jeq maqbi hawmawr mawf-a. Aqcawq-anr noeqteq-eu jeq maqbi hawmawr mawf-a. Aqcawq-anr naqkhaq-eu jeq maqbi hawmawr mawf-a. Aqcawq-anr aerdoer-eu jeq maqbi hawmawr mawf-a. Maqmuiq maqsar jar-eu jeq-anr bi hawmawr mawf-eu nuima maqngeur-a. Aqda Miqyaer-aq, yawmuiq jeq bi hawmawr nae, aqdui nae hawmawr-euq baqdanae, aqdui-euq nuima bi yorlar-awr, laqkhaq bi caerlar-awr nae, yawshaef bipyeuf-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bi dovlar-eu laer mae. Aqmeq. Tormar iqnan garkawv heu-anr tafler-awr nae dzawgeuf paq-aer garkawv tiqkawv janaeq mawf nya nyir deuq-anr. Arhuba pyurshuir jav-eu pawvleq tiq ghaq, saeqnawv-euq komqni pantaq-euq tiq ghaq, mirkhanq tiq khanq-anr bae saeqnawv-euq saeqdaq paw-anr nae anqmawf-eu baqdanae, aqyawf-euq komqni-euq danzar tiq ghaq bi haw-ir maeq jeq. Manq-aq, kovsaqlaeq laer aer-eu mae. Komqni-euq danzar tiq ghaq bi haw-ir maeq jeq. Mirkhanq tiq khanq-anr bae saeqnawv-euq saeqdaq paw-anr nae saeqnawv anq-eu gharduq bi haw-ir ngae, khoerghaq aqjox hawmawr nga laer ngeur nar, meuq khoer meuq-anr yawqcawq haw-aer nga, meuq meuq lanni saeqnawv tiq ghaq maqnawv-a jeq. Saeqnawv nawvluf tiq ghaq maqkeuq-a jeq, meuq khoer meuq-eu jawr-eu tsawrhaq. Saeqnawv nawvluf tiq ghaq maqkeuq-eu baqdanae, komqni-euq danzar bi haw-ir khoerghaq nuima cawv-aer nae ghoflar jeq. Aqjox cawv-ir nga laer ngeur nar, ngaq bawleq-euq saeqnawv saeqdaq pan-eu maqpyeuf ler nga meuq heu meuq-a laer. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, meuq heu meuq tsawrhaq tiq ghaq-iq saeqnawv maqnawv nga laer, saeqnawv tiq ghaq-iq maqyaer geuf lof-a laer aer-eu mae jeq. Dawq heudawq bawleq jawrgar caflar-euq mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, bawleq nuima maqsar jeq. Aqjeq mirnae nga, aqyawf saeqnawv anqnuiq mawf-eu baqdanae, saeqnawv ghawqmyani anqnuiq, saeqnawv ghawqmyani janrdov, saeqnawv ghawqmyani anqnuiq laer panmawf-eu baqdanae lawq. Khoerngae povjawr-aq, nuima maqtaq coer-eu baqdanae, danzar tiq ghaq par khaer ghae maeq jeq lawq. Kovsaqlaeq lawq, tiq ghaq par khaer ghae maeq jeq. Khaer ghae-aer nae meuq khoer meuq-anr bae canhaw canhaw-aer canhaw-aer nga, yawbae ghaq caflar-euq lof-aer, meuq khoer meuq-anr jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq saeqnawv maqnawv lof-a jeq lawq. Aerkhawf, aqyawf aqgeu jeq-aer hawmawr nga ngeur nar, noeqshaq-eu jeq-aer maqhawmawr ni, laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu jeq, bawleq nuima sarlar paq-aer ghae-eu jeq, bawleq narkhanr shirlar paq-aer ghae-eu jeq hawmawr nae ghoflar maeq jeq. Aqjox hawmawr ghoflar nga. Bawleq-or jeq, aqduimaf-euq saeqnawv komqni heu janrdui dui-awq laer, meuq khoer meuq-anr bae anqmuiq duidui nga laer, meuq khoer meuq-eu jawr-eu deuq-aq, saeqnawv tiq ghaq-iq maqnawv-eu-aq ngeur nga laer. Aerkhawf, meuq khoer meuq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr saeqnawv nawv-eu maeqnaeq ma laer, saeqnawv aqjox nawv nar-aq, aqgan maqcawv lar-eu, saeqnawv aqjox nawv nar-aq, aqkuir maqnar lar-eu, saeqnawv nawv nar-aq, jeq gardanr coeq-eu maeqnaeq ma laer, maeqnaeq-awr nae, meuq khoer meuq-anr saeqnawv-euq saeqdaq pan-anr nae saeqnawv anq ma laer cafler maeq jeq lawq. Nyiq ghaq tiq ghaq heulof-aer cafler ngae, arlawr, bawleq ghaq nuima sarlar, bawleq ghaq laqkhaq caerlar, arlawr, bawleq ghaq nuikhanr shirlar-awr nae, saeqnawv-euq komqni teu janr ghae nae, meuq khoer meuq-anr saeqdaq pan-anr nae anq-ir ngaejawr-aq, noeqtmq taq-euq lof-aer, noeqtsov taq-euq lof-aer pyeufler maeq jeq. Arlawr, gaq-euq nyir deuq-or, garkawv-eu mq-anr sharnoeq haw ngae, myavnuiv yawmuiq jeq-aer hawmawr nya-eu nar, bawleq nuima sar, bawleq laqkhaq caer, bawleq-euq gar pyeufler-eu lof-aer, aqdui myavnuiv yawmuiq jeq-aer hawmawr ngaejawr-aq, aqdui-euq myavnuiv yawmuiq jeq-aer hawmawr nya-awr nae gardanr coeq-eu jeq-aer hawmawr nya ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir mae. Arlawr, aqmeq. Sanqpaq Miqyaer nuima sar-eu mae. Arlawr, aqdui-euq daefzir-aq, yawqhar yawqha nuikhanr shirlarni daef-eu navmaqtser, yawqhar yawqha tmqlarni daef-eu navmaqtser, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shirni yadaef-eu mae. Arlawr, teumirnae aqduimaf myavnuiv hawmawr-eu teu aqyaer yawhuiq nga laer, aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer ghaq bifmawf mya. Arlawr, khoerngae povjawr-aq, mirkhanq khoerkhanq-anr uqshoe aer-eu lof-aer, saeqnawv saeqdaq pan-anr nae bawleq nae noeqtsov taq lof-aer pyeufler maeq jeq. Arlawr, gaq-euq nyir deuq-or, iqnan aqduimaf nae yagaq ghae lof-aer, aqdui-euq myavnuiv-aq ghawrmawr-euq cirkhmq pyeuf-awr, aqdui-euq myavnuiv-aq ghawrmawr-euq yawshaef pyeuf mae. Teumirnae, aqdui baqdanae yawmuiq jeq hawmawr nae, gardanr coeq jeq hawmawr nae, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer ghae-eu myavnuiv hawmawr nya-eu daefzir tiq ghaq sar-ir tiq ghaq pyeuflar luf-ur laer, gaq-euq aqnyir deuq yawqghaq navluf naeq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq ghoe-awr heulof-aer ja sawr-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.